paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Isaga naman ti balon ka, tamapanak ije bantay. Anya kumatipapanam ijay bantay. Nagtulag kami kada kwaraw, kin parinteng. Kami aganaw. Nadamag yaw di nakaanok iti ugsa. Iso nga imapal kaya. Win nga raw, baring nakasagana da parintingay, kin kwaraw. Mala, tamang isagana ak nga rod iti balon mo. Ikargak ijay daan apasiking mo. Darasam nga rod tamang numapanawan Agsisinarak kayo kadi di takalsada. Ije kanuturaw. Nay, apay day taaklo nga iwas-wasiwas mo, maray. Sapay napanaganop ni Badungkaw. Apay kumano na panaganop. No adda ka numapan aganop, ket adda mangiwas-wasiwas iti aklaw. Awan kanaw ti maanupan na. Anya ko mati connection ti aklo iti napanaganop. Basta day tamot ti ibagbagada ng ikaw. Apay ka di nga igam mo ti aklo arimuan, Madama nga ikikiwar ko ti aklaw, taada binugaw ko nga aso asimbrag. Jak mote na ediso ti aklaw. Ay, sus! Malas tuki din ti papanpanaganop ni Badungkaw. Naggapukan samot di tatersena ni Marikwanang, Maray. Wan maray, kunak no adda ka ijay, tagmamaritis tayo kumangamawang kamo. Ay, dito'y tanasirok ti kayo nga agmarites. Anya ayat ti pagtungtungan ta. Jay may papan itinapananda Badungkaw, kwarog ken kapitan. Napananda enteng, kwarog kan badong mau kunamot, Maray. Un maray, apayakas lanas daaw ka. Dinagas ka di dakwarog kan enteng ni badong mo idirabi Dinagas, kano nagtutulagan da kanong agsasarak da ijay turong sa dagkukuyog nga agpabantay, maray. Anya ko mati makagapungay amapanda ije bantay. Nagtutulag da kanaw amapan aganaw. Adamot nangawag kan enteng idirabi Adda kano kabagyan daan na aksidente. Iso tinapananda idirabi Awan da nga rod adwa, maray. Awan da tanapanda adwa ken ni Kwarog. Naglugan da iti tricycle ni Kwarog. Ay, kasano nga rod ni Badungkaw. Ay, hitayak pa'y dito iturod. Awan mo't na parinteng, kin kwaraw. Ay, nagladaw dan ngay. Apay nga urayam ida tatabadong. Kadwak kumaida mapanaganaw, ije kabakiran. Ang mawandamuteng. Ay, abangan no isuda, jidwa alang laki ang nakita kasimbang at idabantay. Ay, nagloko dan, dadidak inuray. Nagtutulag kami amapan kami ita. Apay nga, adida kay Nora, kat nagtutulag kayo gayam. Ayun na yan. Agawid ak sa ngaruday. Sayang, netan sagana mas shotgun mo, no? Agawid kan tatabadong. At ka di lisensya na rita. Ay, siyempre mo da. Mabutengak mo da, no awan lisensya na. Ay, mapanta na. Dua talangan ang mapanaganop. Padasik man mat, aganop. Inabakay. Adda ka din nakita, malimabas dito'y amay sa alakay akalbaw, kan bak abutsaw. Ada nakita ka nakakalugaw, ngamjak amaw no kalbaw. Adamot butsaw, ngamjak amaw no bak, tajak mo't dinamag. Ay, salbag abakay dato yan. Inamuti sungsungbat na. Ay, nangagkaw siya'y bagam. Apay kumaasad kung amuti sungsungbat ko. Kung no matimbaga ka nakakalugong ka butsaw. Amo, isudat isap sa pulam. Lokaw! Ay, kwa, inabakay. Hapay nga adda kayo dito'y bantay. Awan tawanak nga raw, di siya mamati-bantay. Di kaya tiyo asawan, adayaw, ti kabalbalayan dito. Saan mo nga mo, ti sasawam? Ay, amok ina. Agpay sumay, nga adayaw, ti kabalbalayan dito. Tagkunaam nga dayo iti kabalbalayan. Ano kami dita nga kakaruba? Itilingaw day ta kakaykaywan. Kasta ka day, ina. Ay, kunak ano awan ta agindag dito. Ala, inako. Dahil kayo matbiro kan dakong kunam akalbaw kan ba abot siyaw.
Adamat gayam agintag da iti apasat ti kabambantayan. Makitan ka day, tinalawa abangkag, ti bakrang da ito abantay. Agum umakan agan anok siguro ti trabaho dagiti tattao ditoy. Ay, nalabit ah. Madapay nga ta maanupan ditoy. Kat adamo gayam agindag ditoy. Dahil ti saan ko nga mo. Ha? Makitam ka diti makikita. Nagdadakil ang manok kinpataw. Ay way. Saan nga taatarakan dagiti agindag ditoy dagita? Adapay agsasaro no ababaw, hindi ta kasupukan. Agsubsubsub da iti sirok ti kakayuan. No kumabalang wano atap dagita. Tumaray da ako ma. Hanggang na saan mo? Ay, ibilang tan abalang da kita. Ha? Anya ti kayat mo asawan tatabadong. Aldawon, ngam awan metlaengen ni batong ko maray. Napanlat tanga ta ijay bantay nga uray awan kadwana. Ay, day tangarod. Nagturod matando kasta. No ngay mayaw awan iji kabakiran. Saos di da kadimot pag nervyusan Ad-adang agnervyus sakit bagbagayaw. Kailalaam mat gayam ni badong mo no di mo makita. Ay katsiyempre mo't amaray. Awan ngamin kadwak ijay balaymay. Mabutengak no agmay-may saak. Apay nga rod ngay, ano ada ni badong mo, kat kanayon mo abugkawan. Kas jay ti panang dungukin ni badong kaw. Panang kigtot ko lang mata. Tatabadong. Sirsirigam mo ti may sakarag iti baboy. No awan masarakan ta nga ugsa, wenno abuyan. Urian niya di tante ano panta. Ay, san atata. Amang ano makita da ka. Amang ano nyangit karamidon dakin ka. Nalalay ka dagita nga gindag dito yan bantay, ngam siya ka. Ay, awan ah. Ay, di ka gar-aramid tatabadong. Di ka mangiramraman. Di ka kitagyaman, no damayawid ta babaw. Bulos damay. Nagaduda. Ore aduna taraken samot dagiti taga dito. Apay, ipakitan pa aya, no damaalat ah. Isa akutan ah, kat bumabata na dagos. Madanaga na kiti aramidam tata. Agawid talangan. Anya nga gawid? Ay sayang ti bandog ta. Si mga tapay mga rod dito'y bantay. Awan ka di pa'y dakwarog kan kapitan maray. Awan da pa'y mare. Ay madanagan aktawan pa'y ni badong kaw. Ang mga no imbes ang makaanaw. Isog ti ano pen ti ayaw. Na, anya ti kayat mo asawan nga iso ti ano pen ti ayop. Ang mga nurinang rangkayan at ti alingaw ni badong kaw maray. Kasano ko maarang rangkayon ti alingo. Kat adda samot armas na. Tapay nga rod ngay ngawan pa'y. Nawan mo't siguro at ti babae nga intaray na hindi kabakiran. Na, ay unay kamutan maray. Ay, laklakayanan ni pari badong. Mangitaray pa'y mat. Madanaganak nga road maray. Ay, saan ka kadiunay nga agdandanag? Parparigatem laang tibagem. Tay, positive nga min. Ako nada. San ka kadi amadanagan no awan ni kapitan? Ay, sa anak nga agdanag no amok tinapanan na. Madanagan launay ni Marituya ang itikawan ni Badong. Uray asinumat Ang saan ko nga impadlaw? Tamadandanagan lang aruden jay tao. Noan niya mo tinapasamak na. Apay ngamin ang nagpatuloy no awan magayam da kapitan ken kwarog akadwana. Day tangarod ket Mariana. Di pa'y lakat nagawid. Ididina na uray da inteng ken kwarog. Saan nga tang adadakas ana pasamak nan maray? Ay, day tangarod mo ti adda iti panunot ko. Di mo ibagbagakan ni Marituyang tapno saan nga adda nga agdanag. Piman mo't ni Marituyang no adda na pasamak ken ni Badong na. Ay, iso akapilitan nga ibaon tayo dagiti tanod ijay bantay. Bareng masarakan da ijay ni Pari Badong. Hello, kakadwa. Masapol amang ibaon tayo kadagiti lalaki ken tanod ijay bantay.
Wen, agbirok tayo. Bareng masarakan tayo ni Kabadong. Sige. Mala, agunay kayo nga rudan. Wen, agyaman na kada kayo kakadwa. Tulungan tayo ni Marituyang, takasimag. Bye! Apay ang tatabadong. Naudatalan ti may sa ababoy. Impay-pay sumot asinirigang. Darasam kay daytay ka isakaw, ta sumalugtan. Kasanunod na nakakita. No makita da ngay karga kiti sako ti baboy. Ay, ano na. Darasam amapan isakaw, tawan pa'y ti tao. Makapanirbyos mo. Mamakak. Ang mga no na nakadlaw iti naramid mo. Ay, nagkapoy ka laki din ay. Yak laki di palubaws, nga gawid ta apa oy pa ay. Alaman langan. No, isako ko lang di, isako. Kunayo siguro asan ko ang nakita si Narami Joe. Nabakay? Anya tinakita yo ako na yaw. Salbag ka na kayan. Aging bibiro ka iti kalbo kon baak. Sa mari mo't gayam ti panggap yung ay may ditaon. Ay, ina, pudno may taberbero kag na parintay kan kwaraw. Onboard! Anya na itay bay sakong di takadwang. Tarakan ko na ita! Apay apinaltugam! Ha? Ay, tarakin mo ay tay ina. Ay, kunak man no alingaw, ina. Daya mo't aling mo anaamo. Saan kayo ang makapanaw dito? No saan ka sumamo iti pangukuman mi dito? Adda ka di mo't paglintigan nyo dito kabakiran, Anda, ina. ti makabasaw, may kulong iti kas na kulungan ti baboy. Wala saan? Masaple, iti samo ti kadwan. Delikadon. Anda dito, idam sa takaw! Umayo ti liwan! Tatabadong. Adda sumungat alang laki. Adda gayang da. Adda magayang paglintigan da dito kabakiran. Kunak nawan ti amuda. Si kantumay. Apay pinaltugam ti baboy. Ay, kunak ano awan ti makakita. Nagtadang magayang ti kita na di bakay. Uludan niyo. Tayo pantay. Iti pangukuman tayo dito pantay. Sumuro kayo. Ludayo kayo. Napakulan na kayo. Tigayaan. Ay, di na kami pakulan Sumurot kami asi tatalugod. Ay, pangasyo Pakawanan na kami. Awan basol kaw. Awan mo't shotgun kaw. Awan basol kaw. Ngam Awan. kadwang, daytoy awanan baeng. Ay, kadwak laang. Ina bakit? Ngam talaga nga awan basol kaw. Di na ko may ramraman. Ijay kayo pag-imbestigaran ng palawang. Awanan kayo iti baeng. Leksyonan mi kumanay ta ababoy into no may alawas. In kayo mo't inanaw. Apay, alingo ayaday ta. Ay, himpagarap ko nga men no alingaw, ina bakay. Sana ka na yan nakinikalman. Taklo babalin mo lang ang alukwan. Awanan kay tibaen. Umay ka dito'y masakupan, be. Sakaw may agtakaw. Ita, kain patugaw na kayo di tatugaw. Di managdakdakas sa mabista. Ang palawag kayo. Ay, ukum magayam day tabakay. Wan, siya, ti ukom dito'y kamakiran. No ibagak ang mabalod kayo. Mabalod kayo. Nagrurakan ka, nga nasyatgan na. Mabaybayang tipan na kabalod mo. Kaday sa kadwam katawan syatgan na. O muna, ang mapaaway. Ay, pangasyo ina bakay. Ay, adan na iran na kwarta dito. Agbayad ang langay. Ngam ti maikulong dito'y kabakiran. Iti kasla ubong ti baboy. Ang panunod akpay. Pagsaritaan mi ba'y kadagiti kakadwa. No kaya't nangagbayad ka. Ngamyon din na kaya. May balod ka. Ay, agpakpakasi kinabakay. Ay, saan na maulay? Saan akong nga umatakpay dito? Agbayad ako, tagawid kami. Hindi naggapon may inabakay. No kastaron. Ang karika. Amanipon ita. Saan mi na makita pa'y tirupam dito kamakiran at ang may. Ay, ikarik inabakay. Saan nakapulos dumapaw? Dito'y masakupan yaw. Maray, adan samot ni Badung mo. Iso dyan na tanawak imayak ditoy. Ay, wan ko kumaray. Adan.
Kat, apay ngay ngarod analiday ka. Kasanaw kat sa baligayang tinaturong da. Na, sa dino ko tinaturong da. Asino, ti kadwana? Ijay mo't pasik nga dagindag. At da pinaltugan da ababaw. Ngam adda mo gaya makinbabaw. Pinabayadan da kunkwana da di ababaw. Imbaga, tada intugot na akwartana. Adda maray, ilimlimeng na da di akwarta na kanyak. Ita, sa balila ka nga rin tinapanan da di akwarta. Ay, naisarsarak nga rod. Ani pare ba daw? Permay ababawi na. Hindi na kanun ulitin tinaramid na. Aging gaita, napakigtutan, iso asaan amatag tagaray ijay balay. Ni Kapitan Enteng. Agudong ka, Rigor. Uwan tatapadong. Kas makita mo, nakaigama kiti eko bag. Kat umay ka na, tay tulod kay di ilay. Ang uraya kiti paglugana. Umay ka nga ruday, da siya akong timang itulod king ka. Ay saan? Diyak kahit taglugan dito, tricycle mo, tatabadong. Itayak pa lang nga, guruuray. Awan pa'y pasaheros ka. Basol ko pa rin, no awan. Umay ka na, naglugan ka. Tamdoon damot, pasaheros ka. Kaya't ko pa tiyagbiag, tatabadong. Kat na ibagbagada, ano lang nga tumpak na ito tricycle mo. Anya. Apay ang nagsapak ka nagaway. Ito niya pa'y taramidin ngay. Awan mo't pasaheros. Na, apay nga awan. Kano agkarasubli dagiti tricycle amang itultulod itinagado a pasahiros. Awan, di kan tumo nga min, mamati ka niya. Kanayon mo lang awan pasahiros, maum. Napilay, dagiti pasaheros. Tanya ti kayat da pagluganan. Jay adda aircon na, kin adda ti wifi na. Ay kat pa aircon na matan ay tricycle mo. Kan pa ikamot iti wifi na. Dahita nga ron kay, ti plan-plan mo eh. Kita man no di agiin no na dagiti pasaheros nga aglugan di ta tricycle, maum. Nadabag mo ka din, Maray. Ti anya, maray. Ipatpatariman ni pare Badong di tricycle na. Ay, isumot lagayam adya kun makitkita ang nakaparada di taparadaan. Anya nga iti impatarimaan na. Paikan na kano iti aircon. Ay, mayat ano kasta? Gaputa amin at tricycle at da internet na. Paikan na kanumat iti internet. Kaya't asawin day ta. Nga imapal ka dagiti daduma. Kasanaw, awan mo ngamin aglugan iti tricycle na. Katno ko na damot ngamin atompuak kano jay tricycle na. Isumat day tat imang mangag kaumaray. Jaklam mo ano pudnaw. Ay, padasin tantuman ti aglugan inton malpas a ma-repair. Kitahaan taman no pudno matlang nga da internet na. Wen kan bareng no adanton ti aircon na. Nalpasan di tricycle ni Badungka. Ay, impatariman nyo gayam na natuya. Una, tapno ado ti aglugan. Ay, ore pa ipatarimaan na. Jaklat ta kayo taglugan iti tricycle na, nana. Na, apay ngay mag, si kaaman pa'y tinakangagak iti kasta. Kasla saan nyo mat nga mo? Nga inawagan da ti tricycle na iti tapwak. Oho, panang dadaon manunday tangay bagbagam. Saan na pa nang dadaan na na? Pudno, akas tatiyaw, awag na iti tao iti tricycle ni Tata Badong. Apay di amaw. Ay, kontrabida ka talaga. Si kapay akaaruba mi amis mo, ti kasta ti bagana. Hay, saan anasaya at ti ugalay? Yatim ako ng ti andar na ito tricycle ko to yan. Anya ngay kumatimakunak. Pimintas ti andar na. Apay, di mo madlaw. Ay, katun ano isuti ko nam. Kas lagkan kanta abalasan, ti ginapintas na. Ning kagaro nagpasadan. Tapno masulit tay nagastos ta nagpatarimaan. Ay, kito na. Na. Nagpartak matan ang nagpataray ni Badang.
unay mo dayjay at tricycle alimabas. Pirmi mat a pinatapok na ti kalsada. Amok no sino ti driver na diya tricycle. Ay, dayo siguro a driver dayjay. Amangan no adala imay na intulod a pasaheros dito barangay tayo. Saan adayo na diya kapitana? Ni Tata Badong. Ah, ni pare ba daw? Wala na kapitana, iso. Ay, na yan ni pare ba daw? Nay. O kita rigor. Ay, permay, nagtapok ti malabsan na. Iso nga ro diya kaya ti aglogan iti tricycle na. Adda ka numat aircon, kan wifi na jay tricycle na. Oray pa, nariga tayo. Maray, mabalinti agpatalastas dito'y istorma. Anya ti ipatalastas mo aya? No kayat yo ti diir ko na pagluganan. Jay tricycle ni Badungkaw ti kamayatan. Ah, jay tricycle ni Badong Mau ti ipatalastas mau. Aguray ka maray, tasanak pa'y analpas. Ada pa'y aya tuloy na. Una, kapaparta ka na pagluganan at dapay wifi na Ay, mayat Hehe, napintas a pagluganan maray. Makarelax ka nga aglugan. Gustaw, taagudong ak inton bigat. Aglugan aktuman nga raw iti tricycle na. Di nakita-kitain ni Tikasta. Taurean niya pa iti bagbagan. Saan ka nga iluglugan? Dito'y di wifi, kundi aircon, na tricycle ka, Rigor. Ay na, Tata Badong. Saan na naman sapol nga ibagayo na ita? Talagamat sa anak nga aglogan iti tricycle yo at tapwak. Ay, saan mo mapadasan ti di aircon na tricycle Oray na, basta agbiagak lakit di pa. At the wifi na dahito tricycle ka. Amangan no saan mo pa nga mau. Hambog Tata, saan na naman sapol nga ibagayo pa'y kanyak? Angem, saan ka nga ilugan? Talagamat ka sa anak nga aglogan. Ayan nga, dyan na pasadaam. Aguray ka kakautek dito'y bulsa. Na, apayakas la marigatan ka amang kao. Nagunag mo day tabulsan. Aguray ka kunak. Apurado ka launay. Nakalistan dito'y dagiti mapan ko gatangan na kasapulan dito'y kusina. Antaw, tinapasada. Na talumot asag sa sangapulo a pisos dayto'y inyawat mau. Kaday talaing mat nga raw tinapasada. Kup-kupetan nakmanin ba dong? Anya kupitan manay. Uray kapan nak, no isaw. Apaya dayto'y lang. Awan nga rin pa sa hilos. Na, edi saan pa'y anatarimaan awan pasaheros na. Itatanatarimaan, kan adda pa'y wifi na, awan lata ti pasaheros mao. Ay, mas dawa mga rad. Apay nga tayo. Damagam di tabagay, amangan manusikat ti ayan ti problema. Apay nga ta, Ay, anya ti problema kan ka, Sumungbat ka! Sumungbat ka! Daytan samot dyan ka barbaro apal da maray. Wen maray, insuot kon ita, tagid dan tang agudong. Tadi aircon di pagluganan ta at tricycle ko naman. Ay, hanggang sayang. No amukla ko mga isuot mo day ta ka barbaro apaldam. Di insuot ko kumamat di ka barbaro abistida. Kan nag-internet ta, idyo nagti-tricycle ni Kabadong. Ay katwan mapadasan tamatlaan nga ti aglugan iti di aircon at tricycle. Ay word, mare. Nay, taytan ni Barbadong. umay kayaw, naglugan kayan. Ay word, aglugan kamay. Unayan, sa dino kinangipagnaan ni Pari Badong iti na ito'y tricycle na. Uwan nga ron, maray. Ay, permi mo't anapantag. Ay na, kan nagpartak unay. Ay, ibagam kan ni Kabadong maray. Inayadan na mo't atanay. Tumayab samot tan di kararwa. Ay, uwan nga ron. Ay, paray.
Pare Badong! Ang kapit kayaw, tapatay ba ito'y tricycle? Ay, anya ka no, Maray. Patayaban na ka no, to'y tricycle na. Ay, sos, ay saan kumamot Ay, jak pa'y kaya timatay, ang mga no adapay mga sawa kanyak. Ay, paray, inayan, dumat ati pa nagpataray mo iti tricycle. Ay, mayat, kung lumapit kayo, makadakot si Ilay. Ay, saan kami ngagap apura? Apura kayaw. Nay, Maray, kasanutan ngay ang makapag-internet no kastoy mo ti pa nagnervyos ka. Wan nga ron Ay namaray, ay, agkapot talangan iti lapayag ta. Tanay, ay, tumaytayap tayong samay. Ay. Nakadanon tayo ni Ilay, Maray. Ay, saan pa'y maray? Ang dandanain. Ay, kaya't kunti bumaba. Pag naglaangan, Ay, saan kayo pa bumaba? ay isardag mo ti tricycle mo. Kaya't ko na talaga ti bumaba. Yung David ay, isang din ko malangay. Nakapapurado kayo, may. Ay, na. Ay, umaykan ko anang. Saan ka ngagbat-batay? Apay maray, panagriknam nabati jay kararwam. Gapo iti nakaroan nervyos ko. Kat dayjay, nabatid sa mo di kararwa ko. Nagpasahe kayo na. Ay, sagkikinsi kami laag. Tapi nagnervyos na kami. Anya sa kikinsay. Naglogan kayo dito yung special na tricycle kaw. Di aircon. At dapay wifi na. Agbayad kayo lang itikinsay. Ay, saan mo tamabalik na? Ay, saan mi nga inusar dahi ta ibagbagam away pay mo. Tapirmi ang nagnervyos kamay. Kan, saan may anarik nati aircon? Ta nagpartak mo ti panagpataray mo. Ay, uray lati mayab ije sa salugan. Kiti suti mayat. Ay, agbayad kayo. Tisag 50 kayo. Ay, saan ang mabalay? Nagginamot unay day tanasingiram paray. Ay, kadwa na. Special gaya matricycle. Mamati ka ben kadagi tinadamag may at talagaan na partak ka ngagpataray. Ita, ang moment no apay nga awan ti mayat nga aglugan ni ti tricycle mo. Tuyan! Napay, nasayat mo ta si Mang Putkan. Itay kapay nga urayang tanay awan igatang iti sidaang. Ay, awan din na pasadak. Manan, Yung kapaay, nagita ako kumarin. Sana nasaya, tinaramid na kanya. kano nakita ka naglugan da ije tricycle mo itay. Winangam saan damot ang nagbayad ti pasahe na. Ay saan mo't ang mabalinday ta Awan kinumarian no pasahi ti pagsasaritaan. Iso nga yung kapaay nida. Makaungungadak. Oy, inak ida kasarita. Saan mo ida mapagkasarita? Apaham ida ko na. Maribanang! Apay maray, nakaluto kan? Wenda, umay ka manan dumawat iti sidaan nyo amarunggay. Umay kaapaan man. Umay nakapaan? Nalawag tinangagmaw. Nay, apay, anya ti basol ko? Apay ngay, diyo kaya tiyagbayad iti pasahiyo kinibadong kaw? Ay, agbaybayad kami. Angam di na kayat nga awatan. Kano ko na adiyo kano kaya tiyagbayad? Tanagngin na tisingiran na apamasahi me. Idinto ta pirme anagnernervyos kami. Dandan itimpo ka namin jay tricycle ni badong mo, Mare. Uray ing kadamagan kan ni Marikuanang. Anya tigatanga marituyang. Sana kagumatang, adala kayat ko alawlawagan. Na, agung ungat ka? Kasanaw, saan kayo anagbayad iti pasahiyo kinibadong kaw? Agyaman ka kidi amaray ta si bibiyag kami pa yan nakaway. Ay, mabiit gayam ti biyag no aglugan iti tricycle ni Badong Mau. Kahit umanay dayta, asaan kayo anagbayad iti pasahiyaw? Kaya't mo maray, tamapan ko ireklamo ni Badong Mau. Tapno saan lang arod ang makapagpasadan, Ay, aramidak dayta. Ta saan anasaya at ipanagmaneho na. No kayat ni Badong Mau nga ado ti pasaheros na. Bagbaga masaysaya atin na ti panag-drive na. Nagbuntog mo't lang arot unay na ti tricycle mo tatabanong. Kaslatay mo't mapan makipagumpunan. Why, tanda ni tuyang ko dito likodan. Rigor.
Say-saya hatem tag drive pa daw. Bambantayan ka ko sa. Ha, Nangag ba uli ka? pud nga raw. Isugayan na ita nakalugan ita likudan. Namay, apay nga daigam na binalsay. Pagpang-or ko day taken kwa na. No saan nakasurutan. Nangag mo man ay. Kasanuak pa yun. Kaano akto pa yung nga makadalon iji palengke ikat ni Aldawan. Ni Kapitan Enteng. Apay akas na ti panang kitam kanyak tuyang. Mas daaw ang ngaraw manang anang. Takasla kamutan teenager. Ha? Nakay-sleeveless kamutan. Kan kaslapalda ti balasang day tapaldam. Kahit maananaw, ti importante kat komportabli Agraraman ka nga rod ano kasta. Kasi ka ngay, kita manday talangam. Day ta pandiling mau. Manon abulan asaan analablabaan day ta. Kanday ta bulsam. Nagado ti mantsana. Akas ladi ka agsuksukat. Sa nabali at abakot akaw. Pwes, agsupa di tatuyang. No para ken ka, ket ayos laeng nga uray di ka agsuksukat iti badom. Ay saan kanyak? Ngamen, ado ti badok. Saan akas ken ka amay-may sa ti pandiling mau? Kunamlan asino ka ba nga ado ti bado na? Makapasair ta sa uma. Oh, anya, masair ka? Lastog ka ba kita? No di mo kayat ti masaer, likli kamot nga ro ti mangsaer. Sigay, ditakan. No apay asi kapay lang amin mo tinasabat ko dito'y dalan. Kunamlan balasa nga magmagna. Idin to takuri bat-bat-batan. Ay, agrarama na bakal. Talaga mo't nga do tibado ni bakit an nga tuyan. Ngamen, tunggal makita sa balilat na tibado na. Wala, tagpapaubing nga ron. Feeling teenager. Talaga kit di nga do tibado na. Ano na ngay nga raw, no di na usaray. Di oray man kit inal daw nga agsuka. Nagpipintas pa'y dagiti kaus na. Agpapaubing nga ron. Adwa talaga tibado na. Sa nakasking ka at alulang tibadaw. Aguray ka man ba daw? Asino ka diti kanunungam, Siya kaday, wano ni bakat anang. Sumba! Ay na, ibagbagak lang ti pudnaw. Kanunungam kit di ani bakat anang. Nga main, keras mo dayjay abakal. Anya keras? Kawan, keras mo nga mingkal. Iso nga'y sakit mo. Apay, agimon ka. Itanya gapaw? Sika, no isukat naken kuana. Amom tuyan, uray bakit ni bakit anay, tadapay laang nubyo na. What? Wayne, nilakay si mo na baknang agwapaw. Aya, Iso nga uray bakit ni bakit anay, tagin injaw itibiyag na. Naragsak itibiyag na. Sana kasking ka dahi talag, chismis yambaw. Nay, anya ti imayam, tuyang. ay na umayak la makisarsarita ken kamaray. Awan nga minti maaramid ko ijay balay. Agam siya, ado ti aramidag. Kas makita mo, agdaldalusak dito yung likodan ti balay me. Ang agin ina na aklaan. Oray agsarsarita talata. No kayat mo akad tulungan kan. Ay, saanan. Malag sarsarita talata nga rudaw. May papanitian niya ti pagsaritaan ta? Nakitam ka din ni bakit anak. Na, apay aya? Nasairak iti panagsasauna. Kuna na amay may salaan ka na, iti pandiling ka. Inuyaw nakmutang. Na, kay saan mat akas na ti ugali ni Manang Andang? Nasingpat mat day jaba kay? Ti ko nam amaray, ngem na laing amang sair dayjay. Agasam, ta inuyaw na pa'y ti blusak.
anagado ka no ti mansyana. Day takadisuot mo itaablusa? Well, maray. Katwan mait. Nagadumot nga minti mansyana, maray. Anya nga dakita na imansya. Uray nga rod laba at kat saan ang maikat ti mansyana, maray. Kahit, anya ti kayat mo nga ibaga maipapan ka ni manang anang. Awan mo't kit, day. Day talaang tamakapasayar ti panagsasaw na. Ako namlan asino akapintasan. Kure beto pa'y mo lang po. Ay na, maray. Amangan nga may no ada na isawang mo anak kasairan na. Iso arinis bakan na ka. Awan mo timbagak amaday. Takas iti pagaamok. Nasingpot ataon ni manang aneng. Kat ti makunak. Lagi pa, maray. Taamangan kit dimot no adda na isawang mo amaday. Iso abinalos na kalaan. Naimbag pa ni Tata Simon. Tanaragsak iti biyag na, Rigo. Apay ay Jepot. Nakita ka nga raw, nagkipkibin da ka ni nananang. Nag-sweet da. Ket no adda relasyon da. Makaisamak nga ro na makakita ka dakwada. Ay, imbag da pa'y Hanggang siya ngay. Awan ka kibkibin ko. Ket agaram ka ngamin Diyak kayatan ti agarap. Taure sung batan nak ti may sa abalasang. I-break nak tumot laeng. Wano saan? Umadayulatan, adi pa pakpakada. Kat saan nga agsubsublay. Wano saan? Isukat dak itibak nang. Ay, kaasi kamot nga ro da. Wan nga raw. Anya nga iti amom, no dumteng tumot lang ti babae, haparakin ka. Ay, sapay kumaa. Hangam, kaanong tungay. Amang ano dumteng to, inton lakay kam, akas ka ni Tata Simon. Ay, inton jakon makabal nga agtrabaho. Anyamot tang. Anya nga hingarod no kasta tigasat mo. Ay, anyamot tang na kinamalas ko no kasta. Nagsamot tang. Nay, apay nga da ka, Jipot, anya ti bagam. Kuha kuma, kapitana. Agbakasyonak kuma. Mapanak man inja Isabela. Iti ayan ti kasinsin mo. Wen, tabarang inja iti pakasarakak iti kaparagpag ko. Ala sikat ti makaambaw. Kahit, asino nga ti mangbantay iti balay mo? Adamot ni Rigor. Kunak nun ni Marituyag. Ay sanin, kapitana. Nilatan Rigor. Sige, agbakasyon ka, no day tati kayat mo. Una, kapitana. Ayun gayam. Kaano nga agsubli ni kapitan? Mabalin nga inton umay alawas, takas tamot ti kunana. Ala, agsubli ni kapitan. Kaya siyakman mo ti agbakasyon, kapitana. Wen agsisinublat kayo nga agbakasyon. Wen, kapitana. Tagbakasyonak man mo. Tainak agsapol iti asawaan. Na, kas kalakan ni Kuwarog. Alang rod, sapay kumata iti panagsublen kat addanton kaparagpag mo. Sapay kuma, kapitana. Kita mandagi di alakay kin bakay tuyan. Agkibkibin da. Kasla da bakit anang kin lakay Simon. Wan, isuda. Papanandangay. Aguri ka. Kitain ta, no pagturungan da. Na ana, kaslag turong damot iti kalidaan. Na, hey way. Kanya nga taramidin da dita. Bayam ida, mapandang ta agde dita kalidaan. Na, dita mo't kalidaan nga agpaiso ti papananda tuyan. Na, wangag paisaw. Ay sus. Umay ka man. Paliiwan ta ida. Kita ang tanuan niya't aramidin da dita kalidaan. Ay da nga. Kanya ko mataramidin da dita ngay. Kahit agdit na nga round, di siyempre, adda lips to lips ama pasama. Ay sus. Bakit kilakay dan? Ag lips to lips da pailang may. Lips to lips anak to, pay padang. Na, Malaintan.
agpaliw ta. No anya ti aramidan na di takalada. Ay, sanay. Kita intang ngarib ti aramidan na di takaladan. Ha? Tapay adita tinagturungan da. Ala, intan ba daw? Ay na, agsikaw pa'y nga ta, ni bakit anal. Na, ay, nuwan niya lang ditang disasawag. Ay, agawit na kiday. Na, ayantan ngay pa daw. Awan damutan dito'y nagturungan da. Agawit na kiday. Kaya awitan to'y kamuti a kinalit ay di uma. Saan? Sa pulon tano naglemengan da bakit aneng kan lakay si Maun. Kaya't ko ang makita ti aramidon da di taon. Na, dang ka talaga niya. Ala, sa pulam ida. Angam siya, agawid na kaun, tamabisina kaun. Aguray kabiit ba dong? Iyay. Ta sa pulon tapay ida. At dadalain dito'y. Naglemeng da siguro. Taamudang at data. Ay, taktak lang day tatuyan. Kin may sa, awan bibiyang mo kadakwada. Ala, intan. Duray man mamin anong agsikaw ni bakit anay. Kanya kumangit ti bibiyang mau. Wen maray, pudno ti imbaga. Saan laeng atin ijer ti agkibkirain. Agraman bakit ken lakay. Da bakit aneng ken lakay si Maun. Anya? Nakita mi ida nga agkibkibain. Nagturong da iti kaludaan. Kaladaan? Sinurot mi da kin ni badong ka. Ngam nagpukaw damot pan. Da, anya? Na, Nagpukaw da kin ay. Nadlaw da siguro as sinurot mi da. Iso ang naglimeng da iti kastawnay. da bakit anang kan lakay si Maun? Nay, agpadadagi jay abalo Un nga raw. Na, anya ti katawaam? Kaya't ko nga ron ko maamakita. Noan niya ti aramidan da ijay kaludaan. Na, Yung naglimeng da ki din anaimbag. ay, agpaiso ka di, day ta ibagbaga maray. Un mari. Ay, sana all. Apalam ka di idamaray? Un nga road. Ing ka mo makita iti di kaludaan. Gusto man langan day tamare. Bayam idan. Ay, bakit kan lakay dan? Aramidan dati kayak da. Na, Ay, unay ko nagijaya bakit kan lakay. Awan sigurot kwartada. Tay day pa'y kaludaan ti pagditanda. Maray, ang mga no nagbidot kamot iti nakitam. Anya kumangay ti aramidan da ijay kaladaan. Anya kumapay, di aglips to lips. Na, Ay, sana all. Na, ay awan mo marikwa ng kukwamlak umapapalaw. un nga road. Mala, mangsapul ka mo iti kadit mo ijay kaludaan maray. Tapilo saan ka nga umapapalwa. Na, Nasaya at batada kayo dito'y tersena ni Kagawad Kwanang, Banang Kentuyang. Apay kaday bakit anang? Wen ngagpaysaw. Adda ka di ibaga manang anang. Kaya't kulaan nga iklaro kada kayo ti inwaras ni Tuyang. May papan kada kami kanila kay si Maun. Kantay ko na nga agsikugak taon. Na, anya ti saan apod now iti inwaras ka o bakit anang? Ay na, imbes ada kayo ti modelo kadag iti agtutubaw, ngamda kayo mo ti adda pa kasarsaritaan na. Apay, anya ti narami jaw iti kaludaan Chismusa ka talaga Tuyang. Napanmi sinapol dagiti apo may tanagturong da ejay turod. Kanalingadan kamin iti nagtatayag arunaw, iso ako nam adida kam nakita. Kag nakaholding hands kayo. Anya kumangay. Gagangay na atad da relasyon may. Awang madakes na nga oray, naka-holding hands kamay. Ay, wen met ngagpayso, marituyang. Anya ko mati madidita. Ken agpada damot abalo.
kan agkalay sa kamin taon iti mabiet. Ngam saan ka nga imbita daw tuyang. Ngamain, chismosa ka. Ha? Ala, baliwam ti agistorya ka dagiti kaarobam tuyang. Nga awan maday nga inaramid mi ijay kaladaan. Tano saan? Idarom ka. Sa bali ti panangipapan mo iti panagturong medjay. Kitday tadakas a panangipapan mo. Isumatad ti inkasinarsarita iti kaadwan. Banag apakadadailan mi ken ni Simon. Ay, ikwa manang aneng. Labid ka talaga. Ngam di mo amaw ti lablabidam. Natanan ni Manang Aneng, Marituyang. Ay, saan ka kanong nga imbitado iti kasardakan nila kay Simon? Sapay damag ko ide nga ano ti baboy, kan dua abaka ti mapartay. Aya. Ay, nagkuna nga main. Anapan mo sinarsarita kadag iti tattao, anapan da iti kaledaan. Agpay sumungamay. Nagturong dala iti kalagdaan ngam sabalin ti inwaras mo, taag sikog taon ni bakit anang. Anya ngay kumati aramidon da ijay kaludaan. Ay na, Marituyang, di mon ipilit. Ta saan nga rod apod no ti atap mo nga inaramid da ijay kaledaan. Napanda ijay ta sinapul da dagiti apuda. Ngamen, nagturong da kano ijay turaw. Rason dala da ita. Talaga kit di ahusto ti atap ko, Nagturong da ijay kaludan. Napanda nag lips to lips ijay, Unay kamat ngaminan, Marituyang. Di ka lang amin agpampanunot. Anya nga ita, pagmultaan na kanimanang anang. Ituloy na nga tati ko na panangidaron na kanyak ijay barangay halmaray. Wen nga raw, kat apag isunto, nga danton ni Kapitan. Anya amuteng. Unay kalakat ngaminan aya, tadi mo makontrol day tangiwat mo. Kuwa nga may maray. Ay, masurunak at talaga kinibakit aneng. Anya ko mati pakasoro na ngay. Kat sika mati imuna anang sair ken kuana. Sika mati nangaramid iti parikot mo. Day jay tumit abakit aneng. Kunamlan asinang. Aday ta ka man ako nakon. Ay namaray, tiket di aramidam kat inkakasarita ni Manang Aneng. Agkid daw ka iti pamakawan na. Kastalaang day ta. Kasanon ngay no ipakapitan naklata. Iso nga rod nga inka makisarita. Day talaang ti pamuspusan. Kuyugan nakman ang makisarita kinibakit anang badaw. Tagkid dawak iti pamakawan na. Ay, iraman nakmanan dita parikot mo. Tulungan nakmutan na. Kaslagi nakasawa. Saan ka tulungan? Lukas ta parikot. Ganabo ma. Ay unay kan. Di nagpay kasyan. Kasyan ka, no saan kumakas na tiramid mo. Bagbagaan ka, mate. Nga mas kay kayat mulat na timang pardaya. Saanin ba daw? Saanin ang maulay? Iso ako yugan na kumaamapan makisarita kinibakot ano. Ay, ingkalat ta siksika. Saan ka matulungan dita? Mabainak ka talaga. Ay, awan oras ko na natuyang. Saan ka makuyog? Agrub-grubwata ko. Agbakasyonak ngamin ija Isabela. Kuyugan na klabiitin na. Apagbitlaan mo. Awan oras ko. Ingkalatan asiksika. Total, gapumat laday ta iti aramid mo. Anya ka matanjipaw. Di nakpay tulungan mo. Agrub-grubwata nga ron na na. Ala, ingkayaw. Tado pa iti aramidag. Sakbay ng agbiyahe at. Di naksingaon. Mayak manang aneng, tanda kayat ko nga ibagakin ka. Anya ko mati umay mo ibaga, kat nakaikadeng ako na pagmultaan ka gapo iti kinachismusam. Pakawanan na kumamutan, manang aneng, kinapudno na, apalan ka nga main. Gapo tabak bakit ka nga adayong ngam iti siya. Ngam nagpipintas payla ang dagiti kawas mo.
Kenkas kapay labalasan, gaputan na pintas kapay lang. Kay, anya ti kayat mau nga aramidan. Mabalin ka day, apakawanan na. Kat saan nakuman apagmultaan. Ikaray, saanin amaulay. Nagalas nga min ti ugalim kay. Ikaray, manang aneng, saanin amaulay. Pakawanan na kumaa. Ala, tangay nagdisnudo ka ngay may agkid daw iti pamakawan. Sige, pakawanan ka. Ngam iti kanito nga inulit mo ti mangdadaal kanya. Dakdakkal ti multam. Taaram idak ti amen, tapno agmulta ka iti dakkal agatan. Wan manang aneng, ikaray, saanin amaulay, saanin atalaga, promise. Naimbag nga aldaw, mga kabarangay. Handa na ba kayong sumakit ang tiyan sa kakatawa sa mga bagong problema ni Kapitan Enteng?